ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, mali sa Pag-asa, 3 minutos lapwas alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na hapon sa pangarampo kan Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po sa Indo magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya sa muyang chief reporter si kumpadreng Jimmy. Pading Jimmy, marhay na hapon. Please go ahead. Timodia kasahapon sa serbisyo ni dating PCA Provincial Manager Alvin Trespeses kung sa'y nagretiro na ini sa serbisyo bilang Provincial Manager kan Philippine Coconut Authority. 37 anyos siya na nagserbi, nagtrabaho sa PCA mantang ang nagsalida sa iya iyo ang Senior Agriculturist kan PCA si Sophia Joserin Bukad taga Batu, Camarines Sur. Sa ngunya na aldaw pinalis na niya saan sayang pwesto kasalida niya o kaya sa kasalida niya na provincial manager mantang si Sir Alvin Trespeses pa-relax na lang dahilan sa retiro na sa iyang trabaho. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa detalyes o kaya dagdagan tapan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Al Armario. Pading Al, marhay na hapon. Please go ahead. Nagbabawi naman ngunyan ang mga negosyante sa Boulevard, lalo na mga inom-inuman dahil sa marayray ng sitwasyon kan panahon. Tusog sa feedback na kabot sa tuya, kan mga tuminalikod na aldaw, talagang medyo nalugi sinda kan negosyo, huli kan padagos man na pagbagsak kanuran. Alagad sa ngunyan, umaga poon kaso banggi, medyo marayray naman ang sendang negosyo. Igala oman, natibaan namang maging diretso naman ang pagmamaray sa panahon para makabawi-bawi man sinda kan sendang negosyo na talagang nalugi man kan mga luminihis na aldaw. Al Armario, DCGB. Salamat Pading Al sa dagdag na istorya sa lado lokal. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, piglinaw kan Department of Health na daay suportado kan ahensya ang aligadong international health concern na nagladakop sa social media. Sa opisyal na pahayag kan DOH, sinabi na bako reliable ang sources kan informasyon na naglalakop sa social media na may kinaaraman sa pigasabing international health concern asin panibagong pandemya sa China sa mga helang na influenza A, HMPV, Mycoplasma pneumoniae asin COVID-19. Paliwanag kan DOH na dainin kumpirmasyon ang World Health Organization para sa nasabing informasyon. Ipinahayag man kan Chinese Embassy sa Pilipinas na ang impormasyon sarong fake news asin day dapat pagtubudan. Sa iba pang bareta, sospetsa kan sarong legislador na haloy ng nagkakaigwa nin hararom na intelligence gathering ang China sa kadagatan kan Pilipinas.
ini makalihis ma-recover ang sarong submersible drone sa kadagatan kan Masbate na pinagtutubudan na pagsadiri kan China. Sigun kay Surigao del Norte Representative Ace Barbers o kay Robert Ace Barbers, dakula ang posibilidad na haloy ng may intel monitoring sa satuyang kadagatan ng China, asin posible kaiba ng digdi ang mga datos manunungod sa deuterium. Paliwanag ni Barbers, ang deuterium ang mahiwas na pigagamit sa prototype fusion reactors, asin may application na magagamit para sa militar, industrial asin scientific fields. Sigun sa kongresista, ang nuclear fusion reactors pigagamit ining tracer o tagabantay asin responsable sa pagbagulbol sa neutrons sa mga heavy water moderated fission reactors. Tinaawan doon ni Barbers dahil sa nagdadakulang kompetisyon sa kinaban para makahanap ning sources din na gasolina o enerhiya arog kan deuterium na makukuha sa ihararom na parte kan Eastern Seaboard kan Pilipinas. Bako harayo na gusto kan China na makuha ini. Anak recover na China underwater drone may markang HY-119 ang sarong underwater navigation as in communication device na nagtauning dalan sa mga underwater vessel na makipagkomunikar sa mga surface unit o satellite as in magpadara mag-receive nin data, voice message as in navigation information. Sinabi ni Barbers, makadit ang siring na aksyon kan China. Sa katakod pang bareta, wara nin dapat ikahadit ang publiko. Katakod kanako ang unmanned underwater drone kan mga parasira na may Chinese marking sa kadagatan na sakop kan Masbate kan Disyembre. Sigun kay Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ipapaeraro minda ini sa maigot na pag-aadal matapos na i-turn over sa sainda. Alagad sigun kay Trinidad, sigun sa kolor kan drone na yellow, pigagamit ini para sa scientific research sa pagsisira. Nagluwas man sa obserbasyon na battery-operated ang underwater drone, kaya limitado sa naan buhay kaini asin dai malaog sa guidelines kan military operations. Alagad tinaawan doon ni Trinidad na normal sa naan siring na kaining klase nin ekipahe, arog kan mga pigagamit kan mga kaalyadong nasyon kan Pilipinas kung nagkukondukta ning pag-ensayo sa kadagatan na sakop kan nasyon. Siniguro man ni Trinidad na sa indang isusumiter tulos ang resulta kan ginibo nindang pag-aadal oras na matapos na ini asin itataong kwenta sa halangkaw na opisyal kung isa sa publiko ang resulta. Mientras tanto, mas nagdadakol ngunyan ang mga pasaheros sa mga bus terminals, seaports as in airports, kasunod kan piglalaoman na influx o ruso kan pasahero magpuon ngunyan na Biyernes matapos ang long holiday break. Sa Bulan Integrated Terminal sa Sorsogon, ruso na ang dagsaan mga pasahero sa nasabing terminal papasiring sa Metro Manila. Sinabi kan manahimento na halos 10 buses na ang nag-aakomodar kan mga pasahero sa terminal, mas salangkaw kumpara sa regular operations. Sa Batangas, sinabi ni Philippine Ports Authority Management Office Batangas Port Manager Joselito Sino Cruz na nasa 200,000 na pasaheros ang naghalat pang makapagbiyahe sa mga masunod na aldaw asin piglalaoman na madadagdagan pa ang numero. Sa may relasyon pang bareta, nagpawagas na nindagdag na tauhan ang LTO sa mga panginot na tinampo dahil sa piglalaoman na pagpiot kan trafiko. Ini dahil sa posibleng pagruso kan mga mabulta sa Metro Manila matapos ang holiday break. Sinugo ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza ang mga regional director asin heads kan LTO na siguro dabay sufficienteng enforcers sa tinampo para sa traffic management asin implementasyon kang road safety rules. Pinaigot man kan LTO ang kampanya kontra sa mga truck na nagbabayular sa road safety regulations araw kan overloading
asin paggamit ning worn out tires. Ipinarumdum kan LTO sa mga motoristas na pag-adalan sa indang behikulo dahil magmaneho kung nakainom ning alak o magkaturog ng supesyente bago magbiyahe. Mabultaan detalyes kan mga bareta, pakaliis kan nagkapirang pagirumdom. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, malayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Edwin Go. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Diretso kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Target kan Departamento de Agrikultura na ibaba
sa 38 pesos sagkod 39 pesos kada kilo ang kan bagas na pigpapabakal sa Rice for All program kan gobyerno ngunya na bulan. Sa presente, maabot sa 40 pesos kada kilo ang pabakal sa well-milled rice sa nagkapirang kadiwa stores ng Pangulo sa Metro Manila. Sa sarong pahayag, sinabi ni DA Assistant Secretary asin spokesperson Ardel de Meza na padagos ang pagtripo na sin konsultasyon sa nasabing plano. Enot nang naipabakal kan ahensya ang 45 pesos kada kilo na bagas asin ibinaba ini sa 43 pesos sagkod 42 pesos. Bago matapos ang taon 2024, ihinabol pa kan ahensya ang pagpababa sa presyo kan bagas na ipigbenta sa 40 pesos kada kilo. Mientras tanto nakatalaan na ipa-deport kan Bureau of Immigration ang sobra sa 11,000 na foreign nationals na invuelto sa POGO operation sa nasyon. Sigun kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, sa halos 34,000 na empleados kan POGO na nasa irarom kan PAGCOR, maabot sa 25,000 halos sana ang nag-downgrade kan sa indang visa. Sa datos pa kan BI, maabot man sa 23,000 ang nakali sa nasyon, poko mas o menos, bago ang deadline kan Disyembre 31. Enot nang sinabi ni Viado na ipapatapok nindaan mga daing nag-downgrade asin daing naghali sa nasyon bago ang deadline maging ang mga nag-downgrade alagad nagpalyar na maghali. Dagdag pa niya na obligado ang mga kumpanya na isuko an sa indang mga POGO workers na nasa nasyon asin nagpatanin na kung mabalo na itago ini, posible sindang kasuhan kan BI. Siniguro man kan Bureau of Immigration na papakusugon ang paghanap kontra sa mga dayuhan nagsusuhay kan kung sain ipapadeport asin nisasabay sa blacklist ang mga ini basado man sa orden ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Sa katakod pang bareta, nakatalaan na kanselaron kan opisina kan Solicitor General ang gabos na birth certificate na may kinaraman sa POGO operation sa may kinaraman sa POGO asin ipapaforfeit ang mga asset o propriedades kan mga dayuhang nagtatrabaho para digdi. Matatandaan na ipinagtalaan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang dagos ng pagbabawal kan POGO sa Pilipinas sagkod kan Disyembre 31, 2024. Sinabi ni Solicitor General Bernardo Guevara na dahil natatapos ang pagpundo kan operasyon kan POGO asin paghalik kan mga obrero sa nasyon an sa indang ekspersos laban sa POGO. Kasabay sa magiging trabaho kan opisina kan Solicitor General, iyuan pagkanselar kan gabos na birth certificate kan mga POGO workers. Ipapaporfit ninda ang mga propriedades kay ni asin mga assets na illegal na nakuha kan mga nasabing dayuhan sa Pilipinas. Naging matrayumfo ang enot na taon kan implementasyon kan ayuda para sa Kapos ang Kita program o AKAP kan DSWD. Sigun kay DSWD spokesperson asin Assistant Secretary Irene Dumlao, maabot sa haros 5 milyon na near poor Filipinos ang nakinabang sa programa magpoon Enero sagkod Disyembre kan nakaliis na taon. Ipinagtagaban fundo kan AKAP sa bilog na nasyon kung sain maabot sa haros gabos na riyon ang sakop kan 99% fund obligations. Sa katakod man na bareta, haros 5 milyon na near poor families ang nakinabang kan ayuda para sa Kapos ang Kita program o AKAP kan DSWD sa enot na taon kan implementasyon kaini magpoon kan Enero sagkod Disyembre kan nakaliis na taon. Sigun kay House Committee on Appropriations Chairperson Zaldico, saro ining triumfo asin integridad kan programa. Inagyat ni Ko ang mga kritiko na pag-isipan ang mga nakaliis na pagpalyar asin tinawan doon ang pangaipuhan kan hustisya para sa mga naafektaran kan mga naging lapses kan dating gobyerno. Ang AKAP funds ipigtagama para sa bilog na nasyon kung saan haros gabos na rehiyon na utob ang 99% kan fund obligations mantang ang Cagayan Valley ang Region 2, Davao Region 2, kasin Caraga Region 13 nakapagpaskil ning 100%
utilization. Sa irarom kan programa, tinawaning 5,000 de pesos na cash assistance ang mga eligible beneficiaries, partikular ang mga pamilya na ang sweldo mas baba sa poverty threshold. Sakop kan suporta ang mga pangaipuhan medikal, pagpalubong, pagkaon na sintabang sa na kwarta sa paagikan Crisis Intervention Unit at pati na satellite offices kan DSWD sa bilog na Pilipinas. Ultimong detalyes kan Bareta sa lado nasyonal, pinunan ng ipautob sa paglaog kan taon 2025 ang dagdag na kontribusyon sa gabos na miyembros kan SSS. Basado ini sa Akta Republika 11199 o Social Security Act of 2018 na pinirmahan ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa irarom kay ni hali sa 14% kan taon 2024, ilalangkaw ini sa 15% ang monthly contribution rate sa presenteng taon. Nasa 10% naman nigdi sisimbagon kan employer, mantang ang natatadang 5% huhuguton sa mga obreros sa pribadong sektores. Enot nang nag-abiso kan Disyembre ang SSS, updated SSS contribution table kay ni para maging giya kan kada miyembro. Bareta sa ibang nasyon, gadan ang 2 ka tawo, asin 18 ang lugadan kan mag-ugpaan sarong eroplano sa sarong edipisyo sa Fullerton, California. Nagresulta ini sa sulo, asin na-destros ang bodega na may mga makina sa pagtay asin mga tela. Dahil pa man naaraman kung anong klaseng eroplano ang buminagsak. Salado kan Karawat, idadagos kan lokal na gobyerno kan New Orleans ang pamusong college football game sa primerong aldaw kan Sugar Bowl. Sinabi ni New Orleans Mayor Latoya Cantrell na magampangan ang Georgia si Notre Dame sa Caesars Superdome. Ang kawat ang napinjentanin sarong aldaw makalis ang nangyaring terror attack na ikinagadan kang 14 katawo. Binuksan naman ninda ang Bourbon Street, ang sikat na French Quarter Street. Dinagdagan manindaan mga kapulisan para mantinir ang seguridad. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa panginot ni News Director Mardela, Angel Mustaza, Jen Matthew Baliran, June Napoli sa Control Technical, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon.